high-rise buildings အထက်မြင့်အဆောက်အဦများ skyscrapers မိုးမျှော်တိုင်းမိုးထိတိုင်း skylines ကောင်းကင်ကိုနောက်ခံပြုလျက်မြင်တွေ့ရသောအဆောက်အဦများ၏အနားသက်မြင် Listen to the sentences. Which sentences are about London? Which are about New York? ဒီ sentences တွေကိုနားထောင်ပါဘယ်ဝါကြတွေက London နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဝါကြတွေဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်ဝါကြတွေက New York နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဝါကြတွေဖြစ်တယ်လဲကြည့်ကြည့်အောင် London or New York? 1. It's on the River Thames. 2. It was first called New Amsterdam. 3. It's sometimes called the Big Apple. 4. It's home to Wembley Stadium. 5. It has 5,800 skyscrapers. 6. The highest building is 310 meters. 7. The people living there speak 800 different languages. 8. Paddington Bear went to stay there. Listen and check. 1. London is on the River Thames. 2. New York was first called New Amsterdam. 3. New York is sometimes called the Big Apple. 4. London is home to Wembley Stadium. 5. New York has 5,800 skyscrapers. 6. The highest building in London is 310 meters. 7. The people living in New York speak 800 different languages. 8. Paddington Bear went to stay in London. Read and listen to the conversation. Which do you prefer, London or New York? Well, I'm American, so of course I love New York more. I think London's more interesting, and it's a lot bigger than New York. True, New York is much smaller than London, but the buildings are so much taller, and for me, that's more exciting. I guess the weather's better in New York. Well, people think so, but it's worse than London for rain. Really? Grammar မှာဆိုရင် comparative adjective နှိုင်းယှဉ်တဲ့နာမဝိသေသနတွေကြည့်မယ်ဆိုပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် er ထည့်ရုံနဲ့ဒါ comparative adjective ဖြစ်သွားတယ် nice nicer ကောင်းသောပို၍ကောင်းသော cheap cheaper ဈေးချိုသောပို၍ဈေးချိုသော big bigger ကြီးသောပို၍ကြီးသော tall taller ဒီမှာပေါ့တိုက်ဆိုရင်တော့အမြင့်ပေါ့အရက်ဆိုရင်တော့ရှည်တာပေါ့နော်ရှည်သောပို၍ရှည်သော wet wetter ဆိုသောပို၍ဆိုသော friendly friendlier ရင်းနှီးသောပို၍ရင်းနှီးသောတချို့ adjective ကတော့ more ထည့်ရတာရှိတယ်ပထမရှိမှရှင်းပြထားသလိုပဲအသက်နှစ်တန်ထပ်ပို့တယ်ဆို more ထည့် more ဆိုရင်တော့ excited more excited အရင်ကစိတ်လှုပ်ရှားဖွယ်ကောင်းတယ်ပို၍စိတ်လှုပ်ရှားဖွယ်ကောင်းသော interesting more interesting စိတ်ဝင်စားဖွယ်ကောင်းတယ်ပို၍စိတ်ဝင်စားဖွယ်ကောင်းတယ် beautiful more beautiful လှပသောပို၍လှပသော expensive more expensive ဈေးကြီးသောပို၍ဈေးကြီးသော polite more polite ယဉ်ကျေးသောပို၍ယဉ်ကျေးသော crowded လူထူထပ်သော more crowded ပို၍လူထူထပ်သောတချို့ပုံမှန်မဟုတ်တဲ့ comparative adjective တွေကတော့ good ဆိုရင်လုံးဝပြောင်းသွားတာပေါ့နော် better good ကောင်းသော better ပို၍ကောင်းသော bad ဆိုသော worse ပို၍ဆိုသော complete the conversation using the comparative form of the adjectives ဒီစကားပြောထဲမှာ comparative နှိုင်းယှဉ်တဲ့ adjective ကိုထည့်ကြည့်မယ်အခုဒီမှာဆိုရင်ခွင်းစခွင်းပိတ်ထဲမှာ adjective တွေပေးထားတယ်ဥပမာတစ်ခုထည့်ပြထားတယ် New York is older than London New York က London ထက်ပိုပြီးဟောင်းတယ်ပိုပြီးရှေးကြတယ် older No it isn't New York is much more modern
အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး New York ကပို့ပြီးတော့ဒီခေတ်မီတယ်ဆို more modern ပေါ်မှာ syllabus အတန်ပဲထွက်တဲ့ old အဲ့လိုမျိုးဆို er ထည့်ရုံနဲ့ comparative ဖြစ်တယ်အောက်မှာကျတော့ syllabus နှစ်ခုတက်ပို့တော့အတန်းနှစ်တန်းတက်ပို့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် more ဆိုတဲ့စကားလုံးထည့်မှရမယ်ဒီမှာဆိုရင် more modern ပို့ပြီးတော့ခေတ်မီတယ် Number 2 တူထည့်ကြည့်အောင် Tokyo is blank than Bangkok ဒီမှာ cheap ဈေးချိုတော့လို့ပေးတာဒီနေရာမှာဆိုရင် comparative ဘယ်လိုထည့်မလဲ Tokyo is cheaper than Bangkok Tokyo က Bangkok မြို့ထက်ဈေးချိုတယ် No it isn't မဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးတဲ့ Tokyo is much more expensive သူကသဘောမတူဘူးเนาะ Tokyo ကတော့ပို့ပြီးတော့ဈေးကြီးတယ်ဒီမှာလည်းလို့ပဲအပေါ်မှာ cheap အတန်ပဲထွက်လို့ cheaper comparative သုံးတယ်ဒီမှာ expensive အတန်နှစ်တန်ထပ်ပို့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင် more expensive Now number 3 Amsterdam is bigger than Paris Amsterdam က Paris ထက်ပိုကြီးတယ် bigger No it isn't မဟုတ်ဘူး Amsterdam is much smaller Amsterdam ကပိုပြီးတော့သေးတာ comparative မှာ bigger smaller Johannesburg is safer than Cape Town Johannesburg က Cape Town ထက်ပိုပြီးတော့လုံခြုံတယ် safer Johannesburg နဲ့ Cape Town ဆိုတာကတောင်အာဖရိကမြို့နာမည်တွေဖြစ်ပါတယ် No it isn't မဟုတ်ဘူး Johannesburg is much more dangerous Johannesburg ကပိုပြီးတော့အန္တရာယ်ကြီးတယ်ဒီမှာလည်းအဲ့လိုပဲ dangerous syllabus 3တန်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် more သုံးတယ်Number 5 the traffic in Mexico City is better than in Sao Paulo Mexico City မှာဆိုရင်ကားလမ်းတက်တာကားလမ်းပိတ်တာက Sao Paulo ထက် better ပိုပြီးတော့တက်တာတယ်ကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ် good better best No it isn't အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး it's much worst အရင်ဆိုးတယ်ဒီ worst တို့ good better best တို့ဒါတွေကကြတော့ ERES တို့ more ထည့်တာမျိုးမဟုတ်ပဲねပုံမှန်မဟုတ်တဲ့ comparative word တွေဖြစ်တယ် listen and check Comparing cities. New York is older than London. No, it isn't. New York is much more modern. Tokyo is cheaper than Bangkok. No, it isn't. Tokyo is much more expensive. Amsterdam is bigger than Paris. No, it isn't. Amsterdam is much smaller. Johannesburg is safer than Cape Town. No, it isn't. Johannesburg is much more dangerous. The traffic in Mexico City is better than in Sao Paulo. No, it isn't. It's much worse. ဒီမှာ assignment အင်စာလေးပေးချင်ပါတယ် Look at the photos ပေးထားတဲ့ဓာတ်ပုံကိုကြည့်ပါ Which are of New York and which are London ဘယ်ပုံက New York ပုံတွေဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်ပုံတွေကတော့ London ရဲ့ပုံတွေဖြစ်တယ်လဲ To compare the two cities မြို့နဲ့မြို့နှိုင်းယှဉ်မယ် Use I think ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးထည့်သုံးပါပြီးရင် and the adjective in bracket ထဲကနာမဝိသေသနတွေကိုထည့်သုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ dot လေးတွေနဲ့အချက်လေးတွေပေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီချက်လေးတွေကိုကိုယ့်အသုံးပြုပြီးတော့ဥပမာတစ်ခုပြောကြည့်မယ် I think the Freedom Tower is taller than the shed but I think the shed is more beautiful ဒီမှာပုံ A နဲ့ B ကိုနှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့သူကဝါကျအတီးဆောက်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ထင်တယ်ပုံ A Freedom Tower ကပုံ B မှာရှိတဲ့ shed ထက်ပိုပြီးရှည်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ကထင်တယ် shed ကပိုလှတယ်ဒီဟာကဒီနမူနာ assignment လုပ်လို့ရဖို့ရအတွက်ဥပမာရေးပေးတာဖြစ်ပါတယ်ကျန်တဲ့ပုံလေးကိုနှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ bracket ထဲမှာပေးထားတဲ့ adjective တွေသုံးပြီးတော့ကိုယ့်အကိုဝါကျတိဆောက်ပေးပါ assignment လုပ်ဖို့ဖြစ်ပါတယ် Listen and compare your ideas ခုနကကို idea နဲ့ဖြည့်ထားတဲ့အရာတွေနဲ့ဒီ slide မှာပါတဲ့ဖြည့်တွေနဲ့နှိုင်းယှဉ်ကြည့်ပါ I think it's taller. I think the Freedom Tower is taller than the Shard, but I think the Shard is more beautiful. I think the underground is more expensive than the subway, and the trains are more crowded. There are more parks in London, and they are bigger and nicer, I think. I think the weather in New York is hotter in summer
and colder in winter. It's also wetter, but I think New York is sunnier. I think the people in New York are friendlier, but I think Londoners are more polite. Listen to Larry from New York who lives and works in London. Larry ကဘယ်လိုလူမျိုးလဲဆိုရင် an American living and working in London သူက American လူမျိုးတစ်ယောက်ဖြစ်တယ် London မှာလာပြီးတော့နေပြီးတော့အလုပ်လုပ်တဲ့သူတစ်ယောက်ဖြစ်တယ် London နဲ့ New York နဲ့ compare လုပ်ပြီးတော့ရှင်းပြသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ sentence တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် comparatives ကိုသတိထားပြီးကြည့်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီသူပြောတဲ့ listening လေးကိုနားထောင်ကြည့်ပါ Larry, an American living and working in London. Well, I like both New York and London, but they're good for different things. New York is easier to walk around because it's smaller. The underground is better than the subway. It's much nicer, but it is more expensive. Of course, there are a lot of older buildings in London, so it's kind of more interesting. And I really love the parks here. My favorite is Regent's Park, but there are so many. I read that nearly half of London is green. That's amazing. I like it here in summer. It's a lot hotter in New York, and it can get way too hot there. Winters are warmer here in London, but they're so gray. In New York, winters are colder and snowier, but sunnier. As for the people, well, generally Americans are friendlier to strangers than the British. Life is faster in New York, though, and Londoners are probably more polite. Talking about you ခုနက comparative adjective တွေသင်ပြီးသွားပြီ compare two cities you know ကိုသိတဲ့မြို့နှစ်မြို့အကြောင်းနှိုင်းယှဉ်ကြည့်ပါဥပမာမြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုရန်ကုန်နဲ့မြစ်ကြီးနားလာဒါမှမဟုတ်ရင်မန္တလေးနဲ့ရန်ကုန်လာတော့ကြိုက်တဲ့မြို့နှစ်မြို့ကိုနှိုင်းယှဉ်ကြည့်ပါ comparative adjective တွေတော်တော်လေးသုံးကြည့်ပါဒီမှာတော့နမူနာအနေနဲ့ bigger လို့ more expensive လို့ရေးထားတယ်ကိုသိတဲ့ comparative adjective တွေလည်းရှေ့မှာအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒါ assignment လေးရေးပြီးတော့ပြန်ပြကြည့်ပါ